Taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena bhagavantaṃ abhivādemi. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā. Parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhu. Jayassa namo ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī dānā ca saññamo appamādo ca dhammesu santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ dassanaṃ kālena dhammasākacchā brahmacariyañca ariyasaccāna na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna vijjā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. ก็แนะนำศีลสมาธิ เมื่อรวมลงแล้วก็เรียกว่าเป็น meditation กรรมฐาน ที่เราจะต้องทำสมาธิจิต คือเราทำสมาธิให้สบาย ไม่ต้องทำมากก็ได้ เอาแค่ควักมือเดียวก็พอเหมือนกัน ดังนั้นก็ขอให้ท่านได้นั่งตามสมควรแก่เวลา เจริญพร Sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu.